Atera galata galata, atera galata galata, atera galata galata. Enwas wote gata gata, amut bafu wulkaki dhaabata. Yesuusa naanoo atera galata. Yesuusa naanoo ate galata, atera galata galata, atera galata galata, atera galata galata. Enwas wote gata gata, rakkilitu wulkaki dhaabata. Yesuusa naanoo atera galata. Yesuusa naanoo yaade galata. Mootichi baxantino roduuwi, amuwannu hiitto keeshshitini? Anninkenna mootichinke maassaminoha ikko. Itiyo Agaappe Maganu qaali xiinxallonni Maganu kaa'leenna konni daninni Maganu qaali xiinxallinayi lowo yanna sa'eyo. Maganu baalanti maassi'rayi noonke, su'misi maassamo. Tenne xiinxallono wo'ma woyite iiltaansa gede subscribe assawo manni, share, like assawo manni bati'rayi no. Maganu maassamo, Maganu maassiro'ne. Mite ikkitine xaagiya karsantino ikkirino heedhiniro Itiyo Agaappe Maganu qaali xiinxallo ወይም ኢትዮ አጋፔ ባይብል ስተዲ yitawo yuutubete, feesbuukete, hattonno telegiraamete teessonke xaa geeshsha Maganu qaali xiinxallo itaata calla ikkite keeshshiteyo. Muli yanna kawa kayinni Itiyo Agaappe Maganu qaali xiinxallo yaanno su'ma afidheyona tenne baala subscribe join assitinayi ninke ledo ikkitinayi gede mootichu baxilli koyinseemmo'ne. Maganu maassiro'ne. Techo education ወይም roso yaanno birxichinni lamalki xiinxallonke ha'ne shinqoommo. Xaano aninna ፓስተር በየነ በራሲው። Lamalki xiinxallonke birxichi yaannohu worship in education ወይም magansira rosu giddo, qajeelshu giddo yitawo hedo afidhiyo. Tennera qummeessanke nabbambe xa'monna dawaronke widira eankera albaanni Maganu addi asse kaa'lawonke gede ፓስተር በየነ በራሲሁ huuccatto assawonke. Baalunku huucci'no. Eshi huucci'no. Maganonke, annanke, kalaqaanchonke, gatisaanchonke, galatunna ayirrinyu ate Maganinkera ikko. Xaano tenne kaayyo oottonke daafira agarte allaalte mitteenni gamba yine qaalekki macciishshinammora wolootahono sayinsammora oottonke kaayyo daafira galattineemmohe. Tenne alame aana hee'neenna doogo leellishaankeha, massagaankeha qaalekki oottonke daafira, qaalikki tattiro kulaankehuno Qullaawu Ayyaani mereeronke noo daafira, nabbabbanno ille oottonke daafira, wodancha wodana surre oottonke daafira galaxxineemmohe. Mooticha'ya, tunsicho hunte daguroottonke, doogo leellishattonkeha ikkootto daafira galaxxineemmohe. Xaano tenne saate mereeronke ikki, Qullaawu Ayyaanikkinni qaalikki tattiro ati kulinke. Mootichike Yesuus Kiristoos su'minni huucci'neemmo. Ameen. ፓስተር Maganu maassirohe. Baxantino roduuwa, techo qummeessinke haraminohu umi duduwi ወይም አንደኛ ዜና First Chronicles yinanni maxaafinni fooliishsho 12 kiiro 25te aaninniiti. Wo'ma woyite assineemmonte gede Ingilizete, Amaarunna Sidaamu afiinni la'ne xa'mo'ya widira hige sufeemmoha ikkawo yaate. Greetings, brothers and sisters. This is from Ethio Agape Bible Study. We thank God we are having blessed studies, and today is lesson 7 in the quarterly study of education. Today's memory text is taken from the book of First Chronicles 16:29. I read from the New King James Version. Give to the Lord the glory due his name. Bring an offering and come before him. Oh, worship the Lord in the beauty of holiness. Brothers and sisters, today's study continues in Sidama language. But for those who may not speak Sidama language, we would like to encourage you to join us in English or Amharic, Afan Oromo, Tigrinya, and many other languages. Similar studies are available, so please join us in whichever language you speak. Some of the addresses we already mentioned at the beginning and end of these studies. Today also we would like to inform you that our Telegram channel name has been modified. So far it remained Maganu Qaali Xiinxallo, but now it had the same name but in English and Sidama language. So it now appears as Ethio Agape Bible Study and Maganu Qaali Xiinxallo, both together. God bless you. Have a blessed day. በጌታ የተወደዳችሁ ወገኖች እንደምን አላችሁ? የአምላካችን የእግዚአብሔር ስም ለዘለዓለም ብሩክ ይሁን። ከኢትዮ አጋፔ የመጽሐፍ ቅዱስ ጥናት ዛሬ ደግሞ በጌታ ጸጋ ሰባተኛ ትምህርት ይዘን ቀርበናል። እግዚአብሔር ይባረክ። የዚህ የሰባተኛ ትምህርት ርዕስ የሚለው worship in education ወይም ደግሞ አምልኮ በትምህርት ውስጥ የሚል ይሆናል። ለዚህ መታሰቢያ ጥቅሱ የተወሰደው ከአንደኛ ዜና 16:29 ነው። በዚህ ክፍል ላይ የእግዚአብሔር ቃል እንደዚህ ይላል። ለስሙ የሚገባ ክብርን ለእግዚአብሔር አምጡ፣ ቁርባንን ይዛችሁ በፊቱ ግቡ፣ በቅድስናው ስፍራ ለእግዚአብሔር ስገዱ። የተወደዳችሁ ወገኖች ይህ ጥናት እስካሁን ባለው በሲዳምኛ የሚቀጥል ነው የሚሆነው። ጌታ ቢፈቅድ በብዙ ቋንቋዎች ተመሳሳይ ስራዎች መስራት እናስባለን። እናንተም በምትችሉት እንደምትደግፉን፣ በተለይም ቋንቋዎችን የምትችሉ ሰዎች እስካሁን እነዚህ ጥናቶች የሌሉባቸውን ወይም ደግሞ ያሉባቸውንም ሆኖ በአዲስ አቀራረብ መስራት የምታስቡ ባካችሁ አግኙን። ዛሬ አዲስ ጠቆም የምናደርጋችሁ የቴሌግራም ቻናላችን ስያሜ መጀመሪያ በወጣበት ወይም ማገኑ ቃሊ ጢንጣሎ በሲዳምኛ የእግዚአብሔር ቃል ጥናት በሚል ነበር የቆየው። አሁን ግን አዳዲስ ቋንቋዎችንም መጀመርን ታሳቢ በማድረግ እንደዚሁም ደግሞ እንግሊዝኛ፣ አማርኛም የበለጠ ለሚጠቀሙ ሰዎች ተደራሽ ለመሆን ኢትዮ አጋፔ Bible Study ማገኑ ቃሊ ጢንጣሎ በሚል በስያሜው ተቀይሯል። ስለዚህ እነዚህን ትምህርቶች በነገራችን ላይ እስካሁንም የተወሰኑ የአማርኛ እንደዚሁም የእንግሊዝኛ ትምህርቶችም አሉ። እነዚህን access ለማድረግ የምትፈልጉ ወገኖች ይህንን ቻናል እንድትቀላቀሉ በጌታ ፍቅር እናድማችኋለን። ወይም ደግሞ በአማርኛ፣ በእንግሊዝኛ፣ አፋን ኦሮሞ፣ ትግርኛ ያሉ ተመሳሳይ ጥናቶችን ደግሞ እንድትታደሙ በጌታ ፍቅር እናድማችኋለን። አድራሻዎችን በመግቢያና በመጨረሻ ላይ ጠቆም አድርገናል። እግዚአብሔር አብዝቶ ይባርካችሁ። Baxantino roduuwa Sidaamu afiinni qummeessanke la'neemmo yannara iillinummo umi duduwi fooliishsho 12 kiiro 29 aana Maganu qaali togo yawo. Su'misira ikkaho ayirrinye Maganoho abbe, kakkalo haadhine albasi shiqqe, xalallesi baserano Maganoho kumbulle yaanno። Tenne aana addi addi hedooti ፓስተር በየነራ ካይሳና isino dabarannanke sunfeemmohuna ፓስተር wo'ma woyite yannakki tenne xiinxallora Maganu ayirrinyiranna macciishshanonke atootira aatto daafo Maganu maassirohe። Umi xa'mo'ya ikkitaahu we all worship something ወይም baalunku ikkeworicho magansi'neemmo yitawo hedo noosina mayyaate hatti? Mitu mitu manni ani Maganono dimagansireemmo wolerichono dimagansireemmo magansirate yinannire diegennoommo yaannohu noona konni rosi aana kayinni baalunku ikkeworicho magansiranke digattawo yitawo hedo noosi. Hanni tenne xawisattonke. Suffeno and declares them to their children, oosonsara kulilu oosonsara lallawi yaanno hedo mayyaatero kayisattonke. Suffeno in spirit and in truth, ayyaanuyinna Halaaluyi yitawo hedo xawissenke the beauty of holiness, xalallete biinfe yaannoha kayisattonke. Gumuloteno idolatry in education ወይም magansirate giddo rosu giddo ወይም qajeelshu giddo sorote magansira, Magano ikkiteyokkire magansira yitawo hedo kayisattonke. Maganu maassirohe, dawarokki widira higge sufatto. Wona rodiinke kayisi gede 9 hedo aanaati techo la'neemmohu. Umi hedo ninke baalunku mittore guwisi'neemmo woyim mittore magansi'neemmo. Mancho yinoonnihu baalu, Maganu dani kalaqamihu baalu magansira baxawo ta la'neemmo. Layinki hedo la'neemmoti oosonsara kulle, oosonkera daggawo lamara sayisate hasiisaankeri maatiro magansirate daafira la'neemmoti tenneno mitte la'neemmo. Sayikki hedo la'neemmoti halaalunninna ayyaanuyi magansirate daafira la'neemmo. Shoolki hedo la'neemmoti the beauty of holiness, xalallete biinfille, Magano xalalletenni magansirate hasiisaanke gede la'neemmo hedo heedhawo. Goofimarcho wole Magano magansiranna egenno xaaddaa darga, halaalaancho egenno wole Magano magansira te giddo fultaa gede rosaanote sayissawo yaate. Na tenne hedo aanaati la'neemmohu. Techonke hedo waanna mayyitaate yaate, waannu birxichi techonke mayyaannoho magansira rosu ledo woyi timirtete ledo afidhino xaadooshsheeti la'neemmo yaate. Magansira mannu heeshsho ledo mitte amadantino. Mitte amadantino. Lowo geya hasiissawo hedooti magansirate yinanni hedo. Cubbu giddo e'nummo gedensaanni, umbummo gedensaanni cubbu lowore hunino. Lowore hunino. Lowore soorriyo. Soorramiyorichi giddo mitte Magano magansirate. Ikkirono magansirate yinanni hedo mannu wodani giddonni gudisante diba'yo, xa tewono no. Tewono no. Mannu magansirawo gara afa hoogate dandaanno, halaalaancho ikkiyokkiricho sorote doogo harate dandaanno, maganna ikkiteyokkire haqqoyi kinchuyi loonsoore magansirate dandaanno. Kayinni baalunku giddo, lowo manni giddo magansirate hedo no yaate. Ninke baalunkunni, mannu baalunku mittoricho magansi'neemmo. Kalaqaminke giddo magansira baxaarichi no yaate. Mayira? Maganu daninniiti kalaqammoommo. Xa saada la'nummoha ikkiro, gereewo, me''e, lalo, farado, harre la'nummoha ikkiro Magano huuccidhanna dila'neemmo. Kinchoho, haqqaho sagaddannano dila'neemmo. Arrishshote, aganaho sagaddannano dila'neemmo. Guluphitanna dila'neemmo. Magansirate yinayire insa heeshsho giddo dila'neemmo. Mannu giddo kayinni mitu mitu soriyo doogo hadho, sorote doogo haro ikkina, haqqaho, kinchoho sagado ikkina, manna ikkihu baalu mitore magansiranna la'neemmo yaate. Mannunnita taarike la'neemmo wote Gibitsaawiyane insata nugussansa Maganu gede assite magansidhinota la'neemmo. Fariooniu albaanni guluphite ixaana wiliishshitayi Maganenkeeti atite Farioonira sagaddinota la'neemmo. Mitu mitu baatto, tenne baatto Muse Maganu gede asse lae baattote sagadanna La'neemmo. Hakkiichi sae mitu mitu qilxi'mete sagadaarino no wolewa. Qilxi'mete lawishishira sagaddaarino no. Sagaddayikkirtin halli aliido mancho halli woliido saadate gedeeha lawa magano angansanni uminsa qixxeessitino maganira sagaddawo mitu mitu. Mitu mitu mittu alee umo afi'no magano uminsa qixxeessite lame umo, sase umo, shoole umo afi'no magano angansanni loosse lowo geya waajjishaaha richo maganonkeeti yite hakkuyira sagaddaari no. Bire raachahonna bechi'naamara sagaddaari no. Xa egenno batidhe hadheenna mannu raachahonna bechi'naamara disagadaana kayinni sorote sagada gatteyo yaa dikkiyo. Xa techono ikko mannu haqqahonna kinchoho sagadano hoogiro Maariyaami lawishshaati, Maariyaami siileti yee Maariyaami siilera kumbulli yee sagadanna la'neemmo. Sokkaanote siileti yee sokkaancho uminsayi sokkaancho affe egentewori dafoommona sokkaanchu siile minensa wodhite hakko sokkaancho sunqitayi sa'aareno la'neemmo. Na kawii la'neemmori maati? Manna yinoonnihu baalu mannu baalu magansiraarichi no yaate, maganu noonsa. Sorote doogo ikkara dandaanno. Hakku gatisankete magansidhaa magani gatisannokkiha mannu looso haqqunniha kinchunniha ikkate dandaanno. Gamu arrishsho agana beeddahe sagaddaa na sorote doogo sorote magansira ikkitokkina magansidhaa yaate. Magansira mannu ledo mitte amadantinote. Daanieeli maxaafa sayikki fooliishsho aana la'neemmote sasu manni xagge la'neemmo. Sidiraaqi, Misaaqinna Abdinaago. Mayiraati giirate giddonsa tungihu? Magansirate daafiraati. Nugusu Nabukedanጾሪ ዱራው yinayi xawira lawishshiishsha leao cigile geeshshi hojja afi'noha lawishshiishsha worqete loosammoha loose mannaho yinoonnihu baalu hatte gobbara heeraa manni baalu dureessuno buxichuno manna gashshitaarino taru mannino miyaahu labbaahu aju akkali nugusu uurriseyo lawishshiishshira kumbulli yee sagadawo gede guluphawo gede magansirawo gede higge fushsheyo yaate. Barru illeyo mannu gamba yino hatti misile maassanta barraati yaate. Muuziqaa godo'litaari gamba yiteyo muuziqu qaale macciishshanno wote mannu baalu kumbulli yee sagadawo gede kullo. Ajajo fulteyo. Hakka wote mannu baalu kumbulli yee nugusu uurriseyo lawishshiishshira sagadi wote sasu callu uurrite gatti. Sidiraaq, Misaaqinna Abdinaago sasu callu mayira? Maganu ajajo giddo layikki ajajo, tonne ajajo giddo layikki ajajo lawishshiishshaho misilete sagaddinoonte, lawishshiishsha misile magansidhinoonte yine borreessinoonniha qaaqqimmansa jammarte la'ayi rossayi lophiteyoreeti. Xa nugusu maganu higge hiiqqitawo gede kulinsa wote dee'ni dikkawo. Maganu yinokkire diassineemmo. Maganu higge shitooti, sooritooti, moortooti yitaate ledo mitteenni tsaafanteyo haqqahonna kinchoho mannu loosira guluphinayikki gede. Kunnaati gibbeyo. Hakkuyinni ka'nohunni giirate giddo tungeennansa hakkii fulteyo yaate. Mayiraati konne kayinsa hee'noommohu? Xa egennote daafiraati hasaambayi hee'noommohu. Sasu agani giddo hasaambayi hee'noommohu egennote daafiraatina egennote masmari aana hee'noommori manna rosiinseemmori ooso qaaqquullu aja ooso magano magansidhawo gede. Rosiisate hasiisa. Magano magansidhanni lophitawo gede sayisate hasiisawo yaate. Magano magansiisate Magano magansi'rate daafira rosiisawo timirte minira oosonke sowaate hasiisawo. Kiristiyaanu timirte mine oosonke sowaate hasiisawo. Halaalaanchu egenno Magano gobbaanni diwortawo. Halaalaancho egenno Magano waajjate aana uurtiyote yaate halaalaancho egenno. Magano magansi'rate daafira rosiisate halaalaancho egenno. Hakkiichi ka'ne layinki hedo la'neemmo. Layinki hedo oosonsara kulle yaanno qaali no. Mayyaate? Layinki hedo haa'noonnihu Faarsote maxaafa 28 fooliishshonni ወይም 28 faarsonni kiiro 1 kayinse 12 geeshsha nooha la'neemmote Israeelete ooso hadhu doogonna Maganu asse massaginsa gara kulawo yaate. Tenne Israeelete ooso xagge la'neemmote xa hee'noommorira afi'neemmo rosu no. Afi'neemmo rosu no. Albirano ikkankeho. Insa hadhu doogo, insa sodhu soronniho ronseemmo rosu no. Insa afidhu qeellenniino ronseemmo rosu no. 28 fooliishsho la'neemmote mayyitaate hedo nooti mite mite sa'ne sa'ne la'nummoha ikkiro sayikki kiiro aana macciishshinoommoha anfoommoha annuwinke kultiyonkeha dagganno ilamara oosonkera sayinseemmota hedo no. Halaalaancho egenno hatto assinanniti ooso lossinannihu yaate. Maganu qaale minenkeno ikko timirtete mineno kaayyo afi'nummoha ooso Maganu waajjate lophitawo gede Maganu assiyota xaggesi kullayi lossate hasiisawo yaate. Shoolki kiiro aana 28 faarsora Maganu galata wolqasi assiyota murgosi kulle yaa. Wole baala rosiissine hisaabe wole sayinse baayoloje baalare xagge rosiissine oosote Maganu assiyo xagge kula hogginiha ikkiro ooso hattee affukki lophituha ikkiro Maganu affiyokki ooso kalaqanta, Maganu egentiyokki ooso, Magano waajjitaakki ooso, manna ayirrisaakki ooso, amanyoote afidhiyokki ooso kalaqantaa yaate. Kunnira mayyaanno Maganu galata wolqasi assiyo murgo kulle yaa. Hattee kulle. 9 kiiro aana oosonsara leellishshawo gede annuwanke ajajo oosonsara kultaa gede oosonkera Maganu ajajo Maganu ti'izaaze tenne labbayine kullayi lossate hasiissawo yaate. Hattoore Maganu ajajo Maganu ti'izaaze rosiisawo timirte mine oosonke sowaate hasiisawo. Lowo timirte mine hee'neemmo quchumira ikko gobbankera. Mitu mitu Magano waajjate daafira tamaarsiisawo timirte mine no, mitu mitu kayinni Maganoho yinayire horo su'masi kayinsayikki dargi no yaate. Ani Maganu kaa'leennae qaaqimma'e jammare Maganu daafira tamaarsiisawo timirte mineeti eoommo. Fidale kiirummonku jammare. Maganu daafira tamaarsiisawo rosiissawo rosaano lossitiyo. Magano galateemmo atteera. Magano waajjate daafira rosiissiyo yaate. Kunnira Magano waajja Magano Ayirrisa, galatasi kula, wolqasi kula, assinota dhaggesi murgosi kula hasiissanno oosonkera. Timirtete mine oosonkera doorreemmoteno hadhaa darga la'neemmoteno hattoore rosiissanno timirte minnara sonkammora hasiissanno yaate. Leekki fooliishsho 27 faarsora daggawo ilamara ilantawo oosorano daggawo ilama ilantawo ooso uurrite Maganunnita xagge coyidhawo yanna Maganunnita xagge dagganno ilamara ilantawo oosora sayisate hasiisanno. Qaalunnino ikko borreessatennino ikko sayisate hasiisanno yaate. Na Magano habbaakki gede, Magano hexxonsa assidhaa gede, hajajosi habbaakki gede kullayi lossate hasiisanno. Maganu assinota xagge kultanniiti Israeelete ooso oosonsa lossitaa gede Maganu kuliyonsahu. Baaru lamewa beehamita. Kinchu giddonni wayi fuleenna agguta. Iiminni sagale dirreteennansa ittuta. Tenne kultayi lossitaa gedeeti Maganu kuliyonsa. Ninkeno xa tenne saate hee'noommori Maganunnita xagge oosonkera sayisa hoongummoha ikkiro, kunni albaanni Maganu hiitto asse massaginkero, hiitto asse sayisinkero oosonkera kula hoongummoha ikkiro, oosonke ledo anga amande Magano huuccira hoongummoha ikkiro, oosonke Magano waajjate loossa hoongummoha ikkiro gedensa gaabbineemmo yaate. Magano affiyokki ilama ka'awo yaate. Magano affiyo ilama gooffay gooffay hadhaa wote dargansa Magano affiyo ilama diheedhaa yaate. Kunnira oosonkera qaalenke gotti assine Maganu qaale rosiinsay lossinammuraati hasiisaankehu. Sayikki hedo Magano magansira halaalunninna ayyaanuyi ikkate hasiissanno. Ayeti tenne yinohu? Yohaannisi Wongeela 4 fooliishsho la'neemmote Saamraawittete manchonna Yesuusi daafiraati la'neemmo. Saamraawitte manchonna Yesuusi daafira la'neemmo. Tini Saamraawitte mancho soorraasinchote. 9 labballi ledo heedhinote kunni albaanni xaa tenne saate Yesuusi ledo xaaddinoteno leekkihu ise ledo noohuno gashshoose adikkiho. Soorraasincho mancho. Kunni daafira wolu meenti ledo soodo meentu waa hinkiilara hara saate soodootina mannu yaannoseta gibbe, mannu he'maata, mannu so'lannoseta gibbe barra lee saate akkawawe mannu nookki saate callichose waa hinkii'lisara dirritiyo buicho noowa. Martu wote xeertote buichote mule ofolliwa manchora yakku manchi isihu saate. Waajjitukki digattiyo. Shiqqite la'u wote kuni manchi Ayihudaawichaho. Ayihudootunna Samiraawe mimmitu ledo diseekkawo, mimmitu ledo dihasaabbawo, mimmitu ledo dittawo. Kuni manchi waa uue yinose. Waa uue ati Ayihudicha ikkite anewiinni Samiraawittetewiinni waa aga? Hasaawu kayo hakkiinni ka'no. Dee'ni waa uue yinohu aa ikkinota afoottaro ati umikki waa uue yitose xa'miratta. Ani eemmo waa agiyahu digoorawo. Konne waa agaahu gooraana ani eemmo waa agaahu digooraa. Ati anninkera Yaaqoobira aliidihoni? Tenne buicho uyinonke odisooti? Hasaabbayi hasaabbayi hadhiyo yaate. Mooticha hakkawote gooreemmakki gede anni layikkita gooreemmakki gede waa uue hakkoyeno yite. Hakkaanni ka'nohunni magansirate daafira kayisiyo umise coye hasaawa soorrateeti lawiyo. Magansirate daafira kayisiyo. Hakki kae lemina lamete 4 fooliishsho kiiro lemina lamete lemina lewu geeshsha nooha la'neemmota ki'ne affinoonnikkihura sagaddinay, affinoonnikkihura affine egentinoonnikkihura kumbullitine sagaddinay. Ninke kayinni gata Ayihudootuwiinniitina egenninoommohuranna anfoommohura sagandeemmo. Kayinnilla halaalunni sagaddaari baalu Aawira annaho ayyaanunninna halaalunni sagaddannoti yanna daggawo, xaano daggiyo gedensaanni Maganoho sagaddaari baalu ayyaanunni sagadate halaaluyi sagadate hasiissawo yee kuliyose. Mayyaate kuni? Magano magansi'nanni wote waanurichi didarga magansi'nanni darga dikkiyo. Magano magansi'nanni wote umirichi magansi'nanni darga ikkikkinni halaalunni magansirate, ayyaanunni magansirate. Dargu biifewo ikkiro digimbayi, biifewo darga Maganu mine magansira danchate. Biifewo ikka hoogiro kayinni haqqundano ikko kinchu aana ofollineno ikko waannu halaaluyi magansirate ikkina dargu biinfille dikkiyo. Tenneeti kuliyote. Magano magansira Samaraውያኔ ilaalu noonsa, ilaalu aana loosidhinoti beete meqdese noonsa Geriizimi yinanni darga. Ayihudootu Yerusaalamete beete meqdese noonsa. Konnira Samaraውያኔ waannu dargi Magano magansirate hasiisawo hakko ilaali aana loonse beete meqdeseeti, hakkooti dargu yitawo. Ayihudootuno Yerusaalamete tawo. Na Mootichu Yesuus Kiristoosi Yerusaalameno ikko hakko ilaalu aana Samarawe loosidhino beete meqdeseno dikko waannu hakkoye dikkiyo, darga dikkiyo. Waannu maati? Magano halaalunninna ayyaanunni magansirate. Waannu hakkoyeeti. Halaalaanchu ayyaani Maganu ayyaana, Maganu ayyaana ikkiro anfiha ikkiro isira uyineemmo ayirrinyi halaalaancho ikkate, ajajamate, umonke sayinse aate waanna iseeti ikkina darga dikkiyo yaate. Halaalaancho magansira Magano lamericho kayinseemmo yaate. Umiti halaalunni, halaalu nookkiwa Magano magansi'niha ikkiro hatti magansira dimagansirate. Ayyaanunninna halaalunni iseeti waan. Kunna magansirate daafira kayinseemmo wote giddete Maganu beetekiristiyaane hara calla dasiisa. Ha'niro dancha beetekiristiyaane hara. Xate kuni koronu daye kawaanni beetekiristiyaane cufante gooffiyo lowo. Kayi Maganu magansira digattiyo. Mannu minesino magansirawo, haqqundano magansirawo. Waan beetekiristiyaane maara hara hoggino yee Maganu dihanqawo. Mamano huucci'nayi huuccatto Maganu macciishshawo. Mamano. Beetekiristiyaane haraahu xalalaho, beetekiristiyaane haraakkihu kayinni rumamiyoho yinayiri dino. Huucci'niwa baala Maganu macciishshawo. Halaalaanchote. Halaalaancho magansira. Kaphu magansira kayinni kaphu magansirano no. Kaphu magansirano no. Kaphu magansira halaalaancho dikkitino. Maxaafu giddo Maganu qaali giddonni uminsara biiffawo hedo calla kaphuyi magansidhaari yaate. Maganu qaali giddo insa hedo irkissaata calla maraxxe fushshite hattee calla hattee hedo harunsitawo yaate. Insara seekkaas takkita, insara injiitaakkita ikkituro mitte hedo maxaafu giddo halaale nafa ikkituha ikkiro agurtaansa hattee agurtaa yaate. Magano magansi'nanni wote anera injiitaeti hiittee hedooti yine ikkikkinni Maganu baxannotinna isi yaannoti maatineeti Magano magansi'nanni. Uminke hedo aana wortinota dikkitino yaate. Kaphuyi magansidhaari magansidhaahu ayetiro nafa badde diaffino. Xa'mininsaro malse nafa dinonsa. Magansidha mayira magansidhinanni konne yiniha ikkiro konni daafiraati sae nafa malse qolate dandiita. Umi Pheexiroosi 3:15 aana mayyaanno xa'mitanno'nerira baalaho tumo qolate qixxaabbinoonnire ikke. Mayiraati ati Magano magansi'ra? Mayira tenne togo yite ammanatto? Mayiraati ati Sambatu barra beetekiristiyaane haratto? Mayiraati ati Maganoho faarsi'ratto? Yiniha ikkiro qolleemmoti tumo hee'rate hasiissanno. Mayiraati ammanneemmo ammanera ammanneemmorichira seekkine anfoommore ikkate hasiissanno. Halaalaancho magansi'ra malse afidhino. Kaphunniti kayinni magansidhaahu ayetiro nafa badde daffino yaate. Kaphu halaalaancho magansi'ra qaalu aana wortinote. Kaphu magansi'ra kayinni mannu hedo aana wortinote. Mannu hedo aana. Kolishsho basu sa'ino kawaanni higge bullichi saino agure geemmo. Ceichu qaali togo togo yino. Hedote qaalu aana Maganu qaali aana Maganu qaali giddonni hakkoye irkissaa hedo dianfayitten togoo hedo. Halaalaancho magansi'ra dikkitino. Halaalaancho magansi'ra Maganu qaali aana calla uurritinote. Halaalu aana uurritinote. Ayyaanunna halaalunni magansi'nanni yaate. Tenne rosiisateeti hasiisaancho. Hakkiichi sa'ne magansi'rate daafira kayinseemmote umi zeena 12 kiiro 1 sajjina 5 geeshsha la'neemmote Daawiti la'ne. Maganu taawooti gobbasi Daawiti katama higihu gedensaanni Daawiti mannu baalu gamba yaanno gede assino. Mama Maganu mine beete maqidasete giddo. Maganu umosi mannaho leellishawo darga. Maganu ayirrinyi leellawo darga. Gamba yaanno gede assino. Gamba yaanno gede asse likke dalee hagiirre ikkiyo hakko darga. Likke dalee hagiirre ikkiyo. Mannu Magano faarsotennino hatte gobba budi hatte gobba budi garinni Magano likkete aleenni faarsi'nota la'neemmo. Iibbiteyo faarso la'neemmo. Mite mite kiiro hakko la'nummoha ikkiro 12 fooliishsho zeena umiha mayyaanno kiiro 8 aana Magano galatte. Magano galatte. 12 kiiro aana Magano hasi'ra wodani hagiidhu. Daawitira ammana hagiirre abbita ammana hagiirre abbita ammana hagiirrenke leddate ikkina hagiirrenke xeessata dikkitino. Ikkateno dasiissa. Ammanoommo daafira hagiirri'ya lexxateeti hasiisaasi. Magano anfo manni hagiirru wo'mino. 15 kiiro aana Magano hasidhe kaajjisine urtinayina isiha albasi hasidhe yaa. Magano hasira heeshshonke giddo uursaata dikkito ikkiwote hasi'neemmo. Isi nookkiha uurrine dianfeemmo ikkiwote afi'rateno hoongeteno. Cammummorono keerunni. Ikki wote iso hasi'neemmo. Iso hasidhaari kayinni afidhaa yaate. 12 kiiro aana affiyota xaggesi hedde qaaggeya. Maganu assiyore qaangeemmo wote wodaninke kaajja labballimma dagga. Kunni albaanni assiyore la'neemmo. Daawiti Goliyaadi albaa uurri wote labballimmasi ka'inohu mayiraati affinoonni? Maganu assiyosita qaagi wote. Taaga anni'yara saada allaaleemmo wote, anni'ya gereewu allaaleemmo wote, doobbiichunna addi addi ayinati moichi daanno wote, hakko doobbiichonna moicho shoommo waajjummokki Maganu kaa'leennaeeti. Konne barcimiyokkiha konne mancho Filisxeemaawicha Magano xonayi ha'ra. Isi ledo uurreemmoteno taaga ane ledo uurri Magani ane ledo uurraa xaano kaa'laae yee uurriyo yaate. Maganunnita assiyore kunni albaanni assiyore hendeemmo wote ammananke kaajjita. Ammananke kaajjita. Lemiina honsikki kiiro aana su'misira hasiisawo ayirrinye abbe. Su'misira hasiisawo ayirrinye Maganoho abbe. Albasiinnino elto kakkalo haadhine shiqqe yaanno. Maganu minira dagginayi wote mulla anga dagginoonte. Di Maganu buxicho ikke, di Maganu ninkewi hasi'rawo daafirana noonke baxille, noonke ayirrinye leellishateeti yaate. Hakki kayi mayyaanno? በቅድስናው ስፍራ ለእግዚአብሔር ስገዱ። ጠላለተ ቢንፍልን mitowa በቅድስናው ስፍራ ያነዋ እንግሊዘኙኒ the beauty of holiness ጠላለተ ቢንፍልን Magano guwisi'neemmote Magano saganneemmote biinfillu no yaate hakko sagandeemmo daafira. Mayyaate hatto yaa? Maganoho shiqinsheemmori baalu biifiyo. Uddanonke kayi, heeshshonke kayi, guwisi'neemmo dargi kayi, guwisi'neemmo gari umisi, amanyootu umisi, Maganu mina noonke ayirrinyi baalu Maganu mini biinfillu wo'miha ikkate hasiisanno. La'nayi wote cancu nookkiha cawantayi darga dikkino, Sheexaanu mineetilla cawantayi. Maganu mini ayirriyoha Maganu noo dargaati. Ayirrinyu wo'miwa ikkara hasiisanno. Biinfillu leellate hasiisanno. Daawiti tenne wote Israeelete ooso doyissitiyori wolootuno magansidhana insa magansira kayinni biinfille dafidhinote. Xalalle dafidhinote. Shollaataamete. Oosonsa iltiyo ooso nafa Maganinsara kakkalo assite shiqishshawo soraatta. Huuccidhaa magansidhaa darga nafa soorrono. Beete መቅደሰንሳ giddo soorraasine no yaate. Higgawe ikkite faqqandoonniri soorro cubbo dikkite wole daga albaanni yaate. Maganu mini kayinni xalallete biinfillu wo'mi. La'nayi wote haaro daanno e'a wote baxisanno dargaati yaate. Konnira Magano guwisi'neemmote mulla banxummo gede ikkine e'neemmo darga dikkino Maganu mini. Maganu albaanni shinqeemmote banxummo gede hasi'nummo gede Dikkino hee'noommo dargi lowo geya ayirriyo dargaati. Muse caammakki fushshirino. Muse caammakki fushshiri nootto dargi ayirrado dargaati. Kunnira Magano guwisi'neemmo wote xalallete biinfilli leellate hasiisawo yaate. Xa umisi maxaafu horonsi'riyo qaaleeti horonsi'rayi noommo. Xalallete biinfilli, the beauty of holiness, leellateeti hasiisaho yaate. Noommo dargi addi dargaati, Maganu mineeti. Xalalle leellate hasiisawo, biinfillu leellate hasiisawo yaate hasiisaanke. Goofimarchoho kayinseemmohu maati? Magano guwisi'neemmo wote di mannu wogana Maganu qaali ariidiha ikkate hasiisawo. Maarqoosi Wongeela lamalki fooliishsho kiilo 1 la'neemmo wote kayinse 13 geeshsha nooha la'neemmo wote Farisawuyaanenna Ayihudootu Mootichu Yesuusi Kiristoosi tamaari aana gunguntiyota la'neemmo. Mayyiteeti gunguntiyohu? Tini Yesuusi tamaare ittawote anga hayishshidhaakkihu isi mayiraati? Yite gunguntiyo. Gunguma calla ikkikki Yesuusirano kultiyosi. Mayyite kultiyosi? Tini ate tamaare, ate rosaano sagale ittawote sagale itansara albaanni anga dihayishshidhaa yite kultiyo. Mayyaate lawiyo'ne? Yesuusi Kiristoosi tamaare anga hayishshidhukkinni ittanno xuru itta yaa dikkiyo. Anga hayishshidhaana Ayihudete budi yaanno gede dihayishshidhanno. Budeho yite qarrante dihayishshidhanno. Ayihudete budi mayyaanno? Mittichu manchi dikkote daanno wote, dikko hare fule daanno wote anga hayishshirate hasiisaasi. Hayishshiraahu koye hayishshi'nayihu garuno anga hayishshi'nayi wote koye cigirete geeshshaati hayishshi'nayihu. Wayino mageeshshi waa horonsi'rate hasiisahoro wayino higge afi'no. Hakko waa worrayi uduunnichino higge afi'no. Xurqaho yaate coyi. Mayiraati hayishshi'nayi hee'noonnihu? Dikko fultu wote Israeeliyaawicha ikkinokki Ahizaabete ikkinohu ledo xaadooshshe assitukki digattino. Israeelaawicha ikkinokkihu woyim Ahizaabe kissinoricho kissinoha ikkase dandaanno. Xurtino yaate insa hedo. Kunnira Ayihudete woga mayyitawo? Dikko hare daye baali manchu dikko hare dayiro anga hayishshira hasiissanno. Sagale itaawoteno anga hayishshira hasiissanno. Hayishshirawote cigilete geeshsha. Tini tamaare Yesuusiti anga hayishshidhaana Ayihudatu Farisayaanete woga yitaa gede assitella dihayishshidhanno. Xa Maganu higge di''ikkitinona Ayihudootu gashshaano Farisaawe yitaa wogaati soortino. Kunni daafira Mootichu Yesuusi Kiristoosi hakkuyira qoleettumo mayyitaate insara Isayyaasi maxaafinni kayise ki'ne daafira tenne daga daafira togo yaannohu borreessamino. Tini daga ane suumensanni ayirrissae, wodaninsa kayinni anewiinni lowo geeshsha xeerti'noho. Mannu woga rosiissanni kaphuyi magansidhae. Kaphuyi magansidhae. Woga'nera yitine Maganu hajajo hiiqqitinoonni. Woga'nera yitine Maganu hajajo mishshinoonni yee hanqeessa la'neemmo yaate. Kunnira Magano magansi'neemmo wote, Magano magansi'neemmo wote mannu woga harunsate dihasiisanno. Bashsho Israeelete ooso doyissitiyonsari baala haqqunna kinchuyi loonsoonni magannara sagaddaare. Hakkoye maganonsa dandiitu geeshsha Lowo geya ayirrissanno. Oosonsa sayisse gorrita geeshsha. Hakkeeshshi geeshsha ammanantinoreeti Maganinsa. Israeelete ooso no sunu sunu hege hakkiichino difultino, wole magano maga'nate giddono difultino gudisantena ikkirono halaalaancho magano halaalaancho magano woleho leellishshaa gedeeti woshshantino. Na kunnira mannu woga noo darga halaalaanchu magani woga tamaarsiisate xa Yesuus Kiristoosi tamaare assitanna la'neemmo. Hakkiin afa fultuha ikkiro xa Farisaawiyaane haqqahonna kinchoho nafa sagada hoogguha ikkiro soorrite mannu wogara sagaddanna la'neemmo. Mannu hedo Maganunnite ledo taashshite woy Maganunnita alee assite la'annaati la'neemmo. Hatti sorote. Haqqahonna kinchoho sagalatenni woroo assine la'nannita dikkitino hatti. Xa tenne saatennino mannu wona yuummo gede haqqaho kinchoho sagadaho noona kayi hakkii nafa fulloha ikkiro haqqahonna kinchoho sagada nafa hoogiha ikkiro mannu hedora sagadanno. Mannu woga woy tamaartiyori tiyore falaasfootu tiyore sayintisootu tiyore Maganu qaali ledo mattee nafa sumuu yee haraakkiha ikkiro Maganu qaali gede asse la'annaati la'neemmo. Hatto sorote. Maganu labbaahunna meyaati adhamaahunna adhaa gede coyi'raa wote wolootu kayinni dee'ni qarrisaari dino labbaahu labbaahu ledo adhamiro meyaati meyaate ledo adhanturo yite tamaartiyori rosiissawo daafira rosiissawo wote mannu hattee sumuu yee haara jammariyota la'neemmota mito mitowa egennamayi hari hattoori Maganu qaali giddo nookkiri mannu tamaartiyori yiteyo daafira tamaartiyori yiteyo wote ayeti yinohu insa yiteyoro halaaleho yite adhitanna la'neemmo. Mito mitowa mannu woga Maganu qaalira aliidita ikkiteyota la'neemmo. Ikki wote teyono ga'ano embarano Maganu qaali mannu wogara tamaartiyori yiteyorira falaasfooti yiteyorira baalaho aliidiho yaate. Kunnira techonke rosi magansi'rate daafira. Oosonke magansi'ra rosiinse halaalunninna ayyaanunni magansi'ra, xalalletenni biinfillunni magansi'ra, wole magannawiinni fulte Magano calla gordonna gobba kalanqoha magansi'ra, mannu hedo, mannu woga agurte Maganu mayyaanno, qaalu mayyaanno yaannohu aana uurrite Maganu yaannotanna qaalu yaannota calla horonsidhanno gede tenne rosiisate hasiissanke oosonkera na magansi'ra halaalaancho egennowiinni baxxitara dihasiissanno. Ooso daggawo ilama Magano afatenni Magano waajjatenni lophitanno gede rosiisateeti hasiisaankehu. Techonke rosi konneeti. Maganu maassiro. Baxantino roduuwa Maganu maassaminoha ikko. Techo xiinxallonke kowiicho gooffaha ikkawo. Maganu maassi'rinonke daafo su'misi maassamo. Daggawo lamalara Mootichu fajjoyi settikki rosinke birxichi Education and Redemption yaannoho rosonna woyim qajeelshanna gato yaanno birxichinni xiinxallineemmoha ikkawo. Hakka geeshsha Maganu maassi'ro'ne, ane ledo galante gumulleemmo. Mootichankenna Annanke bayiru baxillikki bayira maarokki daafira galatami. Annankenna Mootichanke techono rosiisoottonke. Ronsoommote hee'nammora guma laallammora kaa'linke. Gobbanke addi assite lai, daganke addi assite towaati, usuru aana noore, reyote dadilli aana noore, addi addi qarrinni amadante noore towaatattora huucci'neemmohe. Mootichankenna Annanke baalanka ati lai, baalantera maassami, Mootichinke Yesuusi su'mi ameen. Maganu maassiro'ne keerunni.